Makasarsarita tayo met mga JCQ ti agdamang nga miyembro iti pagpanday linteg iti Badog Ilocos Norte agdamang nga chairman ti Committee on Agriculture ni Sangguniang Bayan member Mary Pauline Lacuesta gagayem ken kabsat. So inti manalaan deti panangablao na kariti taga Badog Ilocos Norte. Naimbag nga oras mga pasanggunyan. Munawan ti amin po Joey ket kuman nga kablaawan digiti viewers and listeners ti JCQ Online TV channel. Yes, mas especially digiti kalugaran tayo nga kangrunaan kung nakit ding ipatpatid tayo nga apo nga Badoqueños iti nagasat nga aldaw katatay amin nga sangapan. Apo sanggunyan kas adumatan digiti madamdamag tayo nga nagapuanam akas agpapaitat tayo iti pagpandalinteg iti Badog. Iti biyang iti agrikultura amok nga adu digiti kalikagom mo pay nga maiya tulong karigiti manalon iti Badog. So anya pwede digiti kaslang kalikagom tayo pay nga ad-adda nga maitulong kariti manalon. Kas chairman na po ti Committee on Agriculture deti numutibya nga po kat anak met iti farmer trader. So datayo apo iti kangrunaan nga mangtultulong ti pannakagatang ken pannakailako digiti na dumaduma nga produkto iti manalon. Dito apo iti kadeti numutibiyang pa apo iti may samot nga mangmanmanihar deti sang kabasit nga negosyo tayo datayo iti pangipabkabilan digiti kakailian tayo digiti lakod nga mais lasuna iri kastamot ten apo digiti na dumaduma pa nga klase iti natnating no kunak tekan kanayon ko pa nga ipalpalagip nga no pumaspasyar tayo apo ti barbarangay nga hanabali nga di kami makalako basta matulungan tayo dagiti manalon nga Badoqueños. Dagiti produkto da. Dagiti produkto da. Ken kas agdama ako na kas chairman ti Committee on Agriculture po nakita damot in nga impangpangruna iti local government unit digiti apo nga manalon. Ta isuda lang road iti nangipaay wenno nang progreso tinguten tayo nga ili kang runaan na kadagiti apo nga tobacco farmers digiti kang kuna tayo nga agmulmula ti berde abalitok isuda po tinaggapuan digiti farm to market roads tayo nga pagdaldalya sa tayan tayo nga nagkakapintas kas idtatsendaan deti farmers at trading deti center tayo ti tsendaan to market tayo ken kastamot apo digiti adape iti hotel digiti apo nga manalon ijay Gabot Norte deti farmers convention hotel DJ apo nga maus-usar itata iso nga dakkel apo nga pagyamanan tayo ken digiti apo nga manalon ken oray apo digiti agmulmula pa iti mais kas digiti pagay tayo ket dakkel met apo iti may tultulong da kada tayo. Hawa digiti agmulmula iti bawang ken lasunat. Tatangamin apo Joey makita ket awan sa unay awan sa unay agmulmula iti bawang dito yan iti kang runaan nga produkto ti tatapo ket deti lasuna. So amo tayo mot nga masapul ko mga apo nga deti kunak idi padpadanon ko nga masapul ko iti price support digiti apo nga manalon tapno iti kasta ket adapay nga adapay nga maguyugoy da nga agmula. Okay. Deta iti masapul nga talaga tagtaltalon tay kunak baiting kang panaggatgatang itatanga tawen 2025 ket pasta unay anel dagiti apo nga manalo na po gapo iti nalaka nga presyo digiti naduma-duma nga produkto da po Joey. Okay, so kalikagom tay to apo sanggunyan nga matulungan digiti usarenda aramaten da nga pagpatanor karigitoy nga produkto ti Badog. Wan apo Joey deta apo iti may samot nga goal tayo. No addaan tayo manen ikantay man may kadwa-gundwaway nga agserbi kadigiti apo nga Badoqueños ket detan to iti ipangpangruna tayo nga maipaay kadakwada nga serbisyo. Deta apo iti kurak katay nga deta ti kang runaan nga paggapgapwan digiti parang paprogreso ti ili tayo Badok nga masapul nga napintas ti paay tayo kadagiti kakailian tayo tapno iti kastaket na progreson tumanan iti ili tayo Badok apo Joey. Apo sanggunyan na itikas lang makunam haan ka pay unay nga nataengan ngem adu itikas lang mariprepirip mo nga pagsayatan dagiti taga Badok. So iti kadayta gundaway anam tigas lang mariprepirip tayong maitulong dagiti agtutubo iti Badog Ilocos Norte. Awan apo Joey kas may samot nga ubing agserserbi ti ili ket adumot iti plano tayo ket digiti apo nga agtutubo
datayo mat nga mangkit kita when no, mga aprobar di kita nga pagsayaatan da kas iti panangitag makipangipaay kuma iti scholarship program ako kadagiti agtutubo ta isu iti mas kangrunaan nga masapol ta po imatidog ti panagadal digito nga agbabasa digito nga agtutubo ken kastamot na po Joey no dako mapipan nakabalin na ket agtultuloy lat ako ma deti programa tayo nga dagiti ay ayam da tapno iti kasta ket ay kunating ipalpalagip tapno madida maisungsungsong ti anyaman nga bisyo ta makit panagkita kita tapo ket aduman deti kwatayon so day apo iti may sakong mga itultuloy mi nga kas agserserbit ili. Leslie apo sa gunyan apay nga Team RC iti suportaran dagiti taga-Bado. Apo deti ko na apo Joey Team Macler tayo iti Team RC deti the team that really cares apo deta ti makita da nga da kami ti Team RC ket addaan kami ti panangisakit addaan kami iti prinsipyo. Ta kunami haan mi nga laban detoy no diket di laban ti taga-Badok apo Joey. Da kami tatang tumaktakder para kadakwada ket deti numutibiyang pay dumawdawat met iti may kadua nga gundaway ngagpaylayon manen akas konsehal nga sapay-sapay kuma ta deti talek ken suportada kadeti umuna nga termino ket kasta kuma manen kadeti umay nga panagpipili kadeti umay nga Mayo 12 ket namnamaan da iti Team RC nga agtultuloy iti suporta ken panangilablaban da kadagiti apo nga Badoqueños apo. Panagyaman mo kadagiti aso amin nga mangsapsapuyot iti grupo yo apo. Agyaman kami apo nga taga Badoqueños, apo nga Badoqueños digiti pinangipakita yo iti ayat ken suportayo babaenting kami panagpaspasyar ket impariknayo kada kami no kasano iti kinapateg kasano ti pinagayat yo iti Team RC. Okay po. So ayan mga ka-JCQ ni Apo Sangguniang Bayan member Mary Pauline Lacuesta. Pagamu tayo mga kaibigan nga isuna itagama nga Chairman ti Committee on Agriculture iti Badog Ilocos Norte.